Uummannami erngup uuliamik mingutsinneqarnerata kingunerisaanik Uummannarmiut erloqinartumik inissisimapput. Tunitsiviit, atuarfiit, suliffeqarfiillumi allat ilaatigut aamma matoqqatinneqarallarput. Nukissalaarnartorujuuvoq aamma kipiluttunarpoq. Soorunalimi sulisunut aalisartunut eqquinnaq annertunga. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uummannami erngup uuliamik mingutsinneqarnerata kinguneranik illoqarfik tamarmi ataasinngornermi eqqorneqarpoq. Illoqarfimmi aalisakkeriviit marluk, illoqarfiup atuarfia meeqqerivialu matoqqatinneqarput. Erngup minguitsup amigaataanera pissutigalugu Atuarfik Edvard Kruusemi atuartut 183 atuarfik ataasinngornermi matoqqatinneqarmat atuariartunngillat. Illoqarfiullu aalisakkanik tunisassiorfii marluusut aamma eqqorneqartunut ilaapput. Avannaa Seafoodimi sulisut Royal Greenlandillu sulisui ataasinngornermi angerlartinneqarmata. Uummannami imeqarfimmi illoqarfimmut imermik pilersuisumi uuliamik sapaatip akunneranik sivisussuseqartumik mingutsitsisoqarsimasoq politiit Nukissiorfiillu tallimanngormat ilisimasitsipput. Illoqarfiup timersortarfia cafeteriaqartoq tallimanngormalli aamma matoqqavoq. Tamatuma saniatigut neriniartarfik namminersortoq Café Emma tallimanngornermili matoqqatinneqalerluni. Pilersuisup pisiniarfiata iffiorfia Qaqortulianik Rundstykkenillu aamma iffiorfiusinnaanngikkallartoq pilersuisoq paasissutissiivoq. Atuarfiup matoqqatinneqarallarnera pisortap ima nassuiarpaa. Ullumikkut matoqqatipparput. Pissutigalugu angajoqqaat aammalu atuarfimmi toqqissimasumik atuartoqarnissaa taanna angajumallugu taamaalillugu meeqqat atuanngitsut. Atuanngikkallarput ullumikkut. Kisianni ullormiit ullormut malinnaavugut Nukissiorfiup qanoq suleriarnissaa aamma utaqqimaarparput, taava tassanngaanniit aalajangiumaarpugut aqagu ullut tulliuttut qanoq atuarfik piumaarnerlugu. Atuarfik Edvard Kruse imermik imerneqarsinnaasumik tunineqarsinnaappat taava ammatitsisinnaaneq anguneqarsinnaasoq atuarfiup pisortaata oqaatigaa. Erngup mingutsinneqarsimanerata kingunerisaanik Uummannami aalisarnermik tunisassiorneq tallimanngormalli unitsinneqarallarpoq. Royal Greenlandimilu tunisassiorneq sapaatip akunnerani marlunni matoqqanissaa tunisassiornermik ingerlatsitsisumit Dorthe S. Mathiassenimit naatsorsuutigineqarpoq. Aalisartut aalisakkanik tunitsivigisartagaat marluk matoqqapput. Tamanna Uummannami aalisakkanik tunisassiorsinnaanngikkallarnermik peqquteqarpoq. Tassa aalisartut Uummannamut niusisinnaajunnaarput, tigoqqaanngilaq aalisakkanik. Uummannami Royal Greenlandip aalisakkerivia qitiusumik qaleralinnik tunisassiortuuvoq, ulluinnarnilu tunisassiornermi imeq pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq Dorthe S. Mathiassen nassuiaavoq. Imeq pinngitsoorsinnaalerpoq ullaami unnummut atortaratta. Piareersariartortut siulliit takkuttarput arfinernut, tassanngaanniit aallartittarpoq imeq kuulluni. Taava ulloq naallugu imeq atorneqartarpoq. Aalisakkanilli tunisassiorfik kisimi eqqugaanngilaq. Aamma aalisartut pinngitsoorsinnaanngilaat talittarfimmi angallatinginnik saligutigisaramikku. Imeq mingutsinneqarsimanerata kingunerisaanik aalisakkanik tunisassiorfimmi Avannaata Seafoodimi sulisut angerlartiinnarneqarsimapput, Royal Greenlandimilu sulisut 20-t missaanniittut, Kinamiillu suliartortitat 14-it missaanniittut ullumikkut angerlarsimatiinnarneqarput. Tassa tallimanngornermi ullaakkut tunisassiorneq aallartimmat malugisimavarput imeq uuliarsunnittoq, ingerlatsialaaginnaraluarsinnarlutik unitsipparput tunisassiorneq, tunisassiat siulliit kaseerneqarput. Aalisakkat tallimanngormat igiinnarneqarsimapput, sinnerili qeritinneqarsimasut Dorthe oqarpoq. Aalisartullu Uummannamut aalisakkanik tunisisinnaanngikkallarneranni nunaqarfinnut tunisinissaminnut inniminniisinnaasut taanna erseqqissaavoq. Nunaqarfinni innimminniinnikkut niusinissaminnik innimminniisoqattaarlutik niusisassapput, aalisartullu nammineq taanna akisussaaffigissavaat aalisarniaruni inniminnooqqaarluni aatsaat aalisassalluni nunaqarfinni niusiartornissaminnik. Uummannami erngup uuliamik sivikinnerpaamik ulluni 14-ini mingutsinneqarsimanissaa naatsorsuutigineqartoq Nukissiorfiit innuttaasunut ippassaq ataatsimiisitsinerminni nalunaaruteqarput. Taamaattumik Royal Greenlandip taama sivisutigisumik matoqqanissaa tunisassiornermik ingerlatsisumit ilimagineqarpoq. Nukissalaarnartorujuuvoq aamma kipiluttunarpoq soorunalimi sulisunut aalisartunullu eqquganik annertunga. Uummannami erngup uuliamik mingutsinneqarnera inuup kukkuluttarneratigut pisoq Nukissiorfiup pisortaata nassuiaatigaa. Ajornartorsiut qaqugu aaqqiivigineqassanersoq suli nalunarallarpoq. Imermik misissugassat Danmarkimut nassiunneqartut uuliamik akoqarunnaarpata aatsaat imeq atorneqaqqilersinnaasoq pisortaq aamma nassuiaavoq. Imeqarfimmi klorimik septembarip aqqarngani kuisisoqartussanngormat kukkuluttorneq pivoq. Der er sket en olieforurening. Uummannami imeq uuliamik mingutsinneqarsimavoq. Uummannami nalinginnaasumik imeq klorimik akuneqartarpoq, kukkuluttornikkulli uuliamik akuneqarpoq. Uuliap imermut akulerunneqarnerata kingorna ullut arfineq-pingasut qaangiummata, tassa tallimanngormat aatsaat uuliamik akorisoqarsimanera paasineqarpoq. At, som I ved, at olie, det flyder oven. Nalunngilarput uulia imermiitsilluni puttasartoq, qularinngilarpullu uulia imeqarfitsinni puttasimassasoq. Taamatullu imeqarfik tallimanngormat imarukkiartornerani tipiliulerpoq. Imermik misissuinermi tigusat siulliit sapaatiummat tigusaapput, ullumi aqagulu aamma misissugassanik tigusisoqassaaq. Taakku Danmarkimi laboratoriami misissorneqartussaapput. Når prøverne er godkendt til drikkevand, Imeq imerneqarsinnaasutut nalilerneqarpat avatangiisinut aqutsisoqarfiullu akuerippagu nalinginnaasumik ingerlaqqilissaagut. Naluarput qanoq pilertortigisumik ingerlassanersoq, apeqqutaavoq misissuisarfiup qanoq sukkatigisumik ingerlasinnaanersut, misissukkallu akuerineqarneri. Neriuutigaarpulli pilertortumik piareerissasoq, immaqa sisamanngorpat tallimanngorpalluunniit. Uummannami uuliap imeqarfitsigut siaruartup salinneqarnissaanut Nukissiorfiup qanoq iliuuseqarfiginiarnerlugu misissuiffigileruttorpaa. Vi arbejder vi hele tiden på at få det skyllet ud, og vi er i gang. Uuliamik salineq ingerlatiinnavipparput, angerlarsimaffinnilu imeqarfiit qanoq salinneqarsinnaaneri pilersaarusiuleruttorparput. Qanorlu ilioqqissaarluta tamanna ingerlatissanerlugu pilersaarusiuleruttorparput, paaseriarutsiguli ilisimatitsissutigiumaarparput. Imermik mingutsitsisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu Nukissiorfinni iliusissamik pilersitsiortuleruttorput. Man arbejder på at eliminere Klorimik kuisisussaatilluni uuliamik kuisisoortoqaqqinnginnissaa anguniarlugu suliniuteqarpugut. Nukissiorfimmiit Uummannami innuttaasunik sisamanngorpat paasititsiniaasoqaqqissaaq. Tassani pisortamut apeqquteqarnissamut periarfissaqarumaarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen Skype-ikkut ualimut attaveqarfigaarput. Uummannami pisortat namminersortullu suliffeqarfii matoqqatinneqarallartariaqarnerat borgmesterip ajuusaarutigaa. Tassa ajuusaarnaqaaq taamatut massakkut killittoqarmat. Ippassaanikkut tusaratsigu, naatsorsuutigisimagaluarpoq taamatorsuaq kinguneqassasoq. Tassa massakkut uagut kommunip tungaaninngaanniit atuarfeqarfiit meeqqeriviit tamarmik matoqqapput. Paasissutissanik suli sukumiinerusunik utaqqigatta qanoq kuuffiit imeq atorneqarneranut qanoq sunniuteqarsinnaanerunut tunngasut taakku utaqqimaaratsigu. Aamma taassuma saniatigut tunisassiorfiit tamarmik uninngapput. Taamaattumik Uummannami pisoq assorsuaq ilungersunarpoq. Aamma angerlarsimaffinni taamatut peqannginneq assut innuttaasunut sunniuteqarpoq annertuumik. Taamaattumik aaqqiiniarluta assigiinngitsunik tusaratsiguli iliuuseqarpugut. Uummannami innuttaasut imeqartinneqarnissaat anguniarlugu Avannaata Kommunianiit immikkut qanoq iliuuseqarpisi? Tassa ippassaani tallimanngormat paasigatsigu ullaap tungaani taamatut pisoqarsimasoq. Taava ingerlaannaq upalungaarsimanermut ataatsimiititaliarisarput. Taavalu pisortat katersortut taamaasinnarluta, ingerlaannaq imermik sartuusinnaaneq eqqarsaatigalugu illoqarfimmi maani imiusinnaasut tamaasa pusilikkunni Pisiffimmi, Sparimi, Starkimi, tamaasa attaveqaqqivagut imernillu 5000 literi imaat nassiussilluta. Taava taassuma saniatigut imaat ulluni makkunani tungikkit taavalu qanoq makkua imermut toqqorsuittut atorneqarsinnaasut massakkut aamma nassiuppagut. Uummannami aalisartut qaqugu tunisisinnaalernissaat nalunarallarpoq. Aamma illit oqaatigereerikkattut sulisartut aalisartullu eqqugaaqqapput. Taakkua kommuniminngaanniit arlaatigut ikiorneqarniarpat? Uani massakkut imeq taamatut inissisimanerani annertunerusumik uagut iliuuseqarsinnaanngilaq, Nukissiorfiup Naalakkersuisoqarfiup taakku pisussaaffigivaat. Kisianni Naalakkersuisut piffissaqarpugut tuaviornerpaamik nalugatsigu qanoq siunnissanersoq oqaatigigunarpoq. Piumasaqarpugut angallammik siviusinnaasumik Uummannami pilersitsisoqartariaqartoq. Taamaalilluni aalisartut sinnaanissaat ingerlaannassammat. Nipitaata immiunneqarnerani ajoquteqarnera ajuusaarutigaarput. Kisianni tassa Avannaata borgmesteriata tusagassiuutinut nalunaaruteqarnermini ilaatigut eqqaavaa illoqarfimmi ilungersunartorsiorneq pissutigalugu Naalakkersuisut umiarsuarmik tunitsiviliinissaat kommunimi oqartussanit kissaatigineqartoq. Alluitsup Paata eqqaani umiatsiap aporernerata kingorna arnaq ujaarineqalerpoq. Umiatsiaq angummik taassumalu nulianik ilaasulik nunamut aporsimasoq politiit tallimanngornermi unnukkut nalunaarfigineqarput. Angut annertuumik ajoquserpoq ilisimajunnaarlunilu. Ilisimmaramilu nunamut niusinnaasimalluni. Nulia Issittumi sakkutooqarfiup umiarsuaanik Hvidbjørnimik taassumalu helikopterianik Seahawkimik ujaarineqaraluarpoq nanineqarnanili. Ujaassineq unitsinneqartoq politiini pigaartut pisortaat Søren Bentzen arfininngornermi paasissutissiivoq. Air Greenlandip Kangerlussuarmiit nunanut allanut angallassisarnissi ilimaginngilaa. Mittarfimmi pillugu tunngaviusumik isumaqatigiissut sunik imaqarnersoq suli ilisimaneqanngitsoq Air Greenlandip niuernermi pisortaata Malene Abelsenip erseqqissarpaa. Air Greenlandip Kangerlussuarmut Kangerlussuarmiillu siunissami qanoq angallassikulatigisassanersoq naluarput, Malene Abelsen oqarpoq. Kangerlussuarmut utimullu angalasartut 94 procentimik ikileriaateqarumaartut naatsorsuinerit takutippaat. Angallattakkatsinniit piumaneqarluarpat nunatsinni angalavissanik nutaanik pilersitsinissamut periarfissaqarluartoq takorloorneqarsinnaavoq, Malene Abelsen oqarpoq. Nuuk International Film Festival arfininngormat naammassineqarmat nunatsinni filmiliornermi ukiumut nersornaasiuttagaq Innersuaq Aka Hansenimut tunniunneqarpoq. Aka Hansenip nersornaaserneqarnani kingorna oqalugiarnermini filmiliornerup silarsuaani ukiut qulit kingulliit suleqatigisimasani qujassuteqarfigai. Tamatuma saniatigut nersornaaserneqartup nunatsinni eqqumiitsuliortut periarfissagissaarnerusariaqartut kissaatigaa. Mittarfissuit qaammatip tulliani aallartinneqalersut Danmarkimullu isumaginninnermi sulisussanik ikioqquneq Naalakkersuisut siulittaasuata Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ammarlugu oqalugiaammini ilaatigut tamakkua oqaatigai. Nunattalu nunamut allamut ikioqqunera inuiaqatigiinni ajunaarnersuartut isigineqartariaqartoq Nunatta Qitornai isumaqarput. Qaammatip tulliani pingaarutilimmik pisoqalerpoq. Mittarfissuit qaammatip tulliani aallartinneqalersut erngup nukinganik Nukissiorfik nutaaq nunatsinnilu inuit sulisinnaasut amigarmata sukkanerusumik tikititsisinnaasoqartariaqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaaminni ilaatigut saqqummiuppai. Taamaakkaluartorli isumaginninnikkut Danmarkimut ikioqqunerput inuiaqatigiit ajunaarnersuattut isigineqartariaqartoq Nunatta Qitornai isumaqarput. Nunamut allamut ikiortissarsiortunngortinneqarluta inissisimanerput Inuiaqatigiittut ajunaarnertut isigineqartariaqartutut oqariartuutigissavarput. Periuserisarput maannakkuminngaanniit torrallassimanngilarput. Oqalugiaalli Demokraatiniit iluarineqarpoq. Aningaasat amerlinngikkutsigit kaaviiaartitagut siuariartorsinnaanerput killeqarmat, utoqqaat amerliartormata, pilersugassat amerliartormata. Taamaattumik pingaarnersiuineq taanna aningaasaqarnerput siumut saatsittariaqarparput akissaqarniarutta peqqinnissaqarfimmut. Pitsaaliuinermut tunngatillugu suliniut Paarisa ingerlateqqinneqassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Meeqqalli inuusuttullu suliniuteqarfiginiarlugit nutaamik eqqarsartoqartariaqartoq suleqatigiissitsisut isumaqarput. Altså, jeg synes jo, at Paarisa Isumaqarpunga Paarisa pisoqaavallaartoq, suliaq kukkusumik ingerlasimasoq allanngortinniarlugu qaqeqqinneqaannartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Ineriartortitsinata sumiiffitsinniiginnavittutut pisugut isumaqarpunga. Annertuumik naammassisassamik allannguisoqartariaqarpoq. Aningaasaliinerillu annertunerusut nunatsinniit pisariaqarput. Inatsisartut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2020-moortoq siullermeerlugu aqagu oqallisigissavaat. Nunatsinni qilaatersortartut tusaamaneqarnerit ilaat Anda Kuitse sivisuumik napparsimareerluni 68-inik ukioqarluni arfininngormat toquvoq. Anda Kuitse amerlasoorpassuit ima eqqaamassavaat. Taama aamma ilisarisimalluagaata Vaste Mathiussenip eqqaamavaa. Vaste Mathiussenip uiginikuusanilu Anders Bentzon ukiup affaa 1994-imi Kulusummiinnerminni Anda Kuitse qilaatersornermik uaajeertarnermillu ilinniartitsisoraat. Anda Kuitse inoqatimminut asannittuuvoq, ataqqinnittuullunilu aamma qiimasuuvoq ilagiuminartoq, ilagitillugu pissarsinartuaannartoq, Vaste oqarpoq. Qilaatersortartup ilisimaneqarluartup maannalu qimaguttup qilaatersorneq angajoqqaaminit kingornussarigaa ikinngutaata oqaluttuaraa. Timikkullu allanut assersuunneqarsinnaanngitsoq. Soorlu aammigut pinigaa, ila, inuit ilaasa aammikkut soorlu pigisaqartaramik, ilaallu timikkut pigisaqaannartut, ila. Tassa uanga oqaatigisariaqarpara Anda Kuitse aammigut anersaakkut timikkullu tamaasa pigimmagit aamma taanna kialuunniit takusinnaavaa takunnissimasoq Anda Kuitse. Anda Kuitse nuleerneruvoq meeqqanilu qulit qimataralugit. Sisimiuniit Kangerlussuarmut aqquserniornissamut pilersaarut iluatsissappat Sisimiut eqqaani sermeq aqqutikitsoq takornariartarfittut aaqqissuutissallugu Islandimiut takornariartitseqatigiiffiani Arctic Adventuremi piginneqataasut 250 millionit koruuninik aningaasaliissuteqassallutik piareersimapput. Pilersaarutit Qeqqani Takornariartitseqatigiiffimmiut pissangassutigaat. Sisimiut eqqaani aqqutikitsumi pilersaarutit Qeqqani Takornariartitseqatigiiffimmi Destination Arctic Circle-imi takornariaqarnermut siunnersortaasup pissanganartoqartippai. Pissangasorujussuarput qanoq ingerlassanersoq aamma assut nuannaarutigerput kalaallit suleqatigalugit piviusunngortinniaraat. Aqqutikitsoq uani Sisimiuniit 35 kilometerinik avannarpasinnerusumi inissisimavoq. Tassani sermersuaq 3,1 kvadratkilometerisut angitigisoq aamma orninneqarsinnaalluni. Sisoqarneq qimusserneq ukiorlu kaajallallugu qamuteqalattoqarsinnaanera takornarianut aningaasaateqarluartunut neqeroorutigineqartassamaarput. Soorlu qimusserneq ukiinnaallugu tappikani ingerlasinneqarsinnaasagami sisoqarneq tamakku assigiinngitsut atulissinnaasagatsigit. Tamannali iluatsissappat Sisimiuniit Kangerlussuarmut aqquserniornissamut pilersaarut piviusunngortinneqartariaqassaaq. Soorlu aqqusinitaarnissarput Kangerlussuarmiit Sisimiunut. Taanna pingaarnerpaatut isigaara. Taanna piviusunngussagunarpoq aamma tassa assut nuannertorujussuusussaavoq. Taava qujanartumik ilaa maannakkut paasinikuuarput Kangerlussuarmi mittarfia ataanassasoq. Taava aqqusineq piviusunngoruni taava angerlaannaq piviusunngortissavaa. Aqqutikitsumi pilersaarut iluatsissappat unnuisarfinnik sanaartornissamut Islandimiut takornariartitseqatigiiffiani Arctic Adventuremi piginneqataasut aamma pilersaarutigaat. Tassa unnuisarfiit pitsaasorujussuusussaapput 80 aamma. Inissisimaffii aamma kusanartorujussuutussaallunilu. isikkivigittorujussuullutik. Aqqutikitsumi pilersaarutit iluatsissappata 2022-mi 23 millionit piviusunngorsinnaassasut qeqqani takornariartitsisartut naatsorsuutigaat. Tassalu ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut tamakkuupput, aqagu tutsiuteqqissaagut, tamassi ulloq naalluarisiuk.